أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. Лекха сийлахьчу АллахӀа вайх бинчу къинхетамца, халла тӀеман кӀуьрлара сехьа а девлла, сирачу дахаран мах боцу Ӏемаш дара вай тахана. أشهد أن لا إله إلا الله. ХӀора дийнахь вайна цкъа а ца моьттинчу тайпара толуш лаьттара вай юкъараллин хьал. Иттаннашкахь доьгӀна исбаьхьа маьждигаш, иштта тодина карладаьхна зераташ, Делан калам, сийлахь Къуръан дагахь Ӏамош ехкина хьафизийн школаш а, керла тойина яккхий, кегий а шахьарш. Кхин хӀун оьшу, Дела реза волу ирсе юкъаралла кхолла а, кхио а? Иштта хӀоьттина долчу хьолана реза воцург, и боккъала а зуламхо ву, иза дина а, къома а мостагӀа ву. محمدا رسول الله. Тахана кӀезиг ца карабо вайна юкъахь, маьршачу дахаран чам ца кхеташ болу кегий нах, мел халахеташ делахь а. Церан хӀинца дахарх кхоллуш йолу челакх ойланаш кхин тӀе а карзахйохуш, интернет чухула, телефонаш чухула жигара болх беш ю вайх тахана а Ӏаба ца туьгуш йолу ваххабистийн а, хьабашистийн а гӀеранаш. Питана даржоре, нохчийн къом вовшашца хила гӀерташ болу барт бохоре кхойкху цара уьш юха а. Доладала доьллачара аса тӀехь болх бина, и дӀа ца сацийча, цунна тӀехь бала хуьлуш бу, гена дац вай хӀинца юкъара кӀелхьардовла гӀерташ долу, хӀинца садаӀа гӀоьртина, хӀинца садаӀа доьлла дара вай. ТӀаккха хӀинца юха и бала ваьшна тӀебаийта, иза мегар долуш дац, цунна сема ца валахь, гӀуллакх хир дац хӀинца. И тайпа хӀума вай правительствера охьа, духовенствера, массо а агӀор орцах а дала, цунна гӀуллакх ца дичи, аса тӀехь болх ца бичи, и зулам ду иза, бакъала аьлча, иза цхьа тӀехьашха, къайлаха, хьо га ца гуш, хьан деш долу хӀума, тешнабехк, ямартлонца долу хӀума, иза хала хуьлуш ду дерзо. ТӀаккха хӀинца таханлерчу дийнахь вай массо а учрежденешкахь, организацешкахь, массо а Ӏедал белхало волчуьнга, тӀаккха массаьрга а дӀа бохуш ду, кхетош а бу, шайн семьяшкахь, лулахь, гергарнаш болчохь, ши чошлахь хуьлу-кх. ТӀаккха массо а агӀор вай сема хила, эцу тӀехь болх ца бичи, Дала лардойла вай эцу зуламах. Дела реза хуьлда хьуна. Дайшка-наношка дехар дара оцу зуламхойн билгалонаш хӀора дийнахь вай хаамийн гӀирсашкахула Ӏелам наха а, вай паччахьо юьйцуш а яра, царна тӀехь беш болу болх жигара баьккхина а бара вай Ӏедало. Церан билгалонаш шайн доьзалхошца хаалуш елахь, Ӏедалан куьг царна тӀекховдале уьш кхетабар, совцор а. Тхо вайн баккхийчара аларх, ала воккханиг волуш ладогӀа хала дац шуна бохург дан. Тахана шен чуьра дӀа дас-нанас, тхо хьалха, заман хьалха иштта, 20 шо, 30 шо хьалха иштта Ӏуьйранна шен доьзалхо аравалий, цхьа 20 минот, 30 минот хьалха цуьнца практика йора дас-нанас доьзалхочун. Эццахь вониг ма дала, эццара вониг дечу мегар доцуш и чӀогӀа дара. И шен чуьра дӀа ала хила дезаш ду, лулахошна тахана ас ма боху, ала да а волуш, оцу ала да а волуш тахана паччахь ду, тахана вайн цхьанна а агӀор довла меттиг яц. Диканиг шадерг нислуш ду, диканиг шадерг хӀора дийнахь схьахезаш ду, хаамийн гӀирсашкахула схьахезаш ду. ТӀаккха чуьра дӀа хьалха и хьехар къобалдеш хьадогӀуш меттара хир ду. И кеста со теш ву иза вайн юкъахь ца хирг хилар. Ваххабистийн хьехамашка ладоьгӀуш болчу кегийчу нахе а дара ала. Маьрша бусулба стаг вер, кху дуьненна тӀера берриге бусулба нах байар санна доккха къа ду боху. Бусулба стеган дог дохор кхин доккха ду боху. Маьршачу, Дала кхоьллина долчу къоманна тӀе бала боссабале, аша уггар хьалха шайн гергарчу нахана зулам дохьу. Цул хьалха шайн дай-наной холча а хӀиттабо аша. 15 шо ма ца дуьзна, оцу ваххабисташа Нохчийчу беанчу шолгӀачу тӀамехь, шу дисхьара, шуна хӀумма хилахьара шайна хӀума хилла а бохуш, шун дай-наной бӀаьрзбелла хьийзина. Оцу тӀамехь шуна даамал доцуш, гӀийлачу буьйсанашкахь шу къина цара Ӏенийна долу бӀаьрхиш дакъаделла ма дац хӀинца а. Тахана муфтият, Ӏеламнах, къеданаш а хилча, цара бохург я шен дас-нанас бохучуьнга ла ца дугӀуш, муьлш бу, муьлхачу Ӏалашонна болх беш бу ца хууш, YouTube чухула, WhatsApp чухула питане хьехамаш баржош болчу зуламхошка ла муха доьгӀур ду кийрахь дог долчу стага? Ницкъ боккхучу АллахӀа тиллачех, тиларах лардойла вай. Нийсачу новкъа нисдойла. Вайгара нахана я нахера вайна а хуьлучу зуламах, питанах, балех лардойла-кх вай массо а.